بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан гӀакъидаялъул бакӀ нилъеца цӀалулаго. Ва дарс щун тун букӀаралдасанги ккола, وأن يؤمن, жинца иман лъе буго, بعذاب القبر, хабал гӀазабалдалъун. وأنه حق, гьеб хӀакъаб букӀиналдаги, وحكمة, гьеб Аллагьасул хӀикмат букӀиналдаги. وعدل على الجسم, инсанасул черхалда тӀад бугеб гӀадлу букӀиги ва рухӀалдаги, على من يشاء, ай Аллагьасе бокьараб куцалда. Инсан гьаб дуниялалъул рукъалдаса жив индал, къиямасеб къуялъ жив тӀаде вахъизавизегӀан жив вукӀула ай кӀиго бакӀалда гьуркьу. Гьелда абула барзахин абун. Барзахалъул магӀна щиб кколеб? Барзах буго цо хӀукуматалдаса цоги хӀукуматалде улаго, мисалалъе босани, хӀежалде улаго, нужеда чанги бихьун батила, цо хӀукуматги тун цоги хӀукуматалде улаго, бакьулъ букӀула нейтральная зона абун жо, гурищха? Нейтральная зона. Барзах ккола гьаб дуниялалдаги, къиямасеб къоялъ махӀшаралда тӀаде рахъизарун, алжаналде улел алжаналде, Аллагьас нилъее насиб гьабеги, жужахӀалде улел жужахӀалде, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги, гьеб кӀиябго бакӀалда гьуркьу бугеб, ай дуниялалдаги, алжаналде лъугьиналдеги, махӀшаралде тӀаде рахъизариялдеги гьуркьу бугеб бакӀалда абула барзахин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ويؤمن, жинца иман лъеги буго, بالميزان, мизаналдайила. Ай мизан ккола цӀадираби. Цинги цӀадирабазда иман лъе буго, ذو الكفتين, гьеб жибги бугеб гьеб цӀадиру, ай жиндие кӀиго цӀалеб гъадару бугеб, واللسان, ай мацӀ, мацӀ ккола, весабазул букӀула кӀиго мацӀ гӀадинасеб жо, ай гъолъул цинги ращалъи буцулеб. وصفته, ай гьелъул сифатила, في العظم, кӀудулъиялъулъ, مثل طباق السماوات والأرض, зобал ракьазда релълъун буго, توزن فيه الأعمال, ай гьелъулъ гӀамалал цӀадулел, гӀамалал цӀадулел. بقدرة الله تعالى, Аллагьасул къудраталдалъун гӀамалал цӀадулел, والسنج يومئذ, ай гьеб къуялъ синжал, синжал ккола, весабазда жо цӀалаго нилъер рукӀула гираби абун жо, цо килограммалъул, бащдаб килограммалъул, ну, граммалги, хасго месед цӀалел чагӀазул граммалги. والسنج يومئذ, гьеб къуялъ, مثاقيل الذر والخردل, хардал абун гьитӀинаб хьун бугеб жо ккола, ай хер, ай гьеб хардалалъул мугьги гӀадинасел, зарраялъулги мискъалалги гьелги рукӀулила, ай гьелъул къадаралъулги рукӀулила. Гьелъ абула: «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Гьелъ гьаб дуниялалъул рукъуб нилъеда жо нухда бачизе кӀваниги гӀарцудалъун, цоги-цоги батӀа-батӀиял нухаздалъун, къиямасеб къуялъ кинабго жо букӀула тӀатун, ще, гьенисан бахчун, бикъун жо бусизе рес букӀуларо. Дуниялалъул рукъу таможня бахизе кӀваниги батӀа-батӀиял вариантаздалъун, ахираталъул рукъалъул таможня гьедин букьухъе бахули? Бахуларо. تحقيقا لتمام العدل, Аллагь жиндир гӀадлу хӀакъ гьабун. وتطرح صحائف الحسنات في كفة النور, дол хӀасанат лъикӀлъалаби хъварал кагътал рехулила нуралъул гъадринире жанире. فيثقل بها الميزان, ай гьелдалъун цӀадареби баклъула, على قدر درجاتها, гьелъул даражаялъул къадаралъ, عند الله تعالى, Аллагьасда аскӀоб, بفضل الله, Аллагьасул фазлу цӀубалдалъун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рехсулеб буго, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀила, гьеб абизе бигьаяб рагӀи бугила. Амма хӀакъикъаталда инсанас ракӀ-ракӀалъ абизе букӀине кколеб игӀтикъадалдалъун, Аллагьасдехун божилъиялдалъун бигьаяб рагӀи бугебе? ГьечӀо. Гьел цо-цоязда ккезе бегьулила, ва гьеб ла илагьа иллаллагьалдалъун гьебщинаб жуйищха Аллагьас кьулеб абун. Нилъеда лъазе ккола, гьебщинаб жо Аллагьас кьула, доб ла илагьа иллаллагь нилъеца, ай мухӀкан гьабиялъул къадаралъ, мухӀкан гьабиялъул къадаралъ. Гьелъ тӀухьдузда хъвалеб ккола, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубатазда жанибги, гӀемер Аллагь рехсеялдасаги гъафуллъиялда хӀузуралда рехсараб ай цо лъикӀаб бугин абун. Амма хӀузуралда рехсулеб гьечӀин абун рехсечӀоги чи чӀеларо, ще, жив вукӀина авалалда жинца цӀикӀкӀун бачулевлъун гъафлаталда жиндихъа гъоб аниги, амма хӀаракат бахъулевлъун жинца хӀузур цӀунизе. Гурищха, авалалдаго чи азарго зикру бачулаго, азаралъулъго хӀузур цӀунулев вукӀулар, вукӀуларелъидал, авалалда цояв гӀурус мацӀ лъазабулев чи авалалдаго сочинение щуйлалда хъвалев вукӀули? ВукӀуларо, дос хӀаракат бахъизе ккола къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде щиб абизе, жив вукӀине жинца цинги битӀизабулевлъун. وتطرح صحائف السيئات, ай квешлъабазул кагътал рехула, في كفة الظلمة, бецӀлъиялъул гъадринибе жанибе. فيخف بها الميزان, гьелдалъун цӀадираби тӀадалъула, بعدل الله تعالى, Аллагьасул гӀадлуялдалъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда гьаб къо ккола чӀахӀиял вализабиги жиндилъ хӀинкъараб къо. Цо-цоязда ккола цо вали шайихин абидал, машаллагь, гьав вугоха щибго хӀинкъичӀев чинав. ХӀакъикъаталда вализаби, шайихзаби адиги хӀинкъарал рукӀула. Нилъеда гъодин кколах. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь цо нуха дарсида бицана, цо лъикӀав чиясул кверда убач гьабунани, чангиясда кколеб батилила вахӀинха кагӀан чӀухӀундай дада вукӀулайин абун. Гурищха, кагӀан гӀамал кӀодолъундай дада вукӀула. ГӀабдулкъадир Жиланиясул мисалги бачун абуна дос, цо къоялъ досда макьилъ живго вихьун вугила КагӀбаялда къвалги бан гӀодилев, БетӀалла, дуца жив къватӀив чӀвазавулев къуялъ, къиямасеб къуялъ гьал жиндехун берцинаб хӀусну занну бугел гӀадамаз цеве жив гьазукьа нечечӀого вукӀине беццавгӀаги вахъизавейин абун. Гъодинаб букӀула ахӀвал-хӀал. Гьел кинавниги чиясда цебе гӀемер жо буго. Нужеца хал гьабе РабигӀатул ГӀадавиятица абураб рагӀи ХӀасанул Басариясда жинди ячӀайин абидал, гъолъ абула гъосда лъабго суал кьунани, жинца кьураб лъабго суалалъе жаваб кьунани ячӀинин, рухӀ бахъулъ кинин жий ккезеги лъалищ лъаларо, хабалъ жиндир хӀал кин букӀизе бугеб лъаларо, махӀшаралде жий тӀаде яхъидал кибехун жиндирха кагътал ккезе ругел, квана рахъаласанищ, квегӀ рахъаласанищин лъалищин лъаларо, гьебщинаб балагьги тӀад букӀадго жий дуе лъадилъун ячӀизе регӀун гьечӀин абун, нилъ ккола гӀемераб жо цебе бугел чих, гӀемераб жох. ХӀакъикъаталда, нилъеда цебе бугебщинаб жо нилъеда лъалеб анани 0,1%, дуниялалъул рукъучияс лъел тӀири къурчӀилароан, яги дагьабгӀаги жо лукъма къурчӀунги инароан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьебги Аллагьасул рахӀму батила, хӀакъикъаталда Аллагьас нилъее кьураб. وأن يؤمن بالصراط, сираталдалъун иман лъей буго гьеб хӀакъун хӀакъаб бугин абун. وهو جسر, ай гьеб ккола жисру, сират абулеб жоха, кьу, ممدود, жиб цӀараб, على جسر جهنم, жагьаннам жужахӀалда тӀасан. أحد من السيف, жиб бугила хвалчадаса рекӀараб, وأدق, тӀеренабги, من الشعر, расалдасан. تزل عليه أقدام الكافرين, кафурзабазул хӀатӀал жиндилъ хъущтӀулел, فيساقون إلى النار, жалги цинги жужахӀалъур рачула Аллагьас. Гьелъ къиямасеб къоялъ сираталда тӀад витӀун чи чӀезе кканани, гьев чи вукӀине ккола дуниялалъул рукъу истикъамаялда витӀун жив чӀулевлъун. Гьединав вукӀизе ккола чи. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: «شيبتني هود», Гьуд абулеб сураялъ жинда хъахӀаб рас баккизабунила. Ще, гъуба аят букӀиналъе гӀоло аварагасдехун хитӀаб гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «فاستقم كما أمرت», дуда амру гьабураб куцалъ мун витӀун чӀайила, аварагин абун. Нилъги батӀалъи гьечӀо. Истикъаматалъул къадаралъ сираталда тӀадги чи витӀун чӀула, истикъама гьечӀолъиялъул къадаралъ сираталда тӀадги чи витӀун чӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Истикъамаги ккола ифратги жиндилъ гьечӀеб, тафритги жиндилъ гьечӀеб жо. Гьеб инсана цӀакъ бахъизе кколеб жо. Амма истикъама захӀматаб иш буго, захӀматаб ишха. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамаласан ккола гӀунванул вали, валиясул гӀалама, ал-истикъама бугила витӀун чӀей, абичӀо карамат бугин абун. Карамат кьезе бегьула Аллагьас бокьарав чияс, гьеб ккола лъималазе кьолеб компьютер гӀадинасел жал, лъимал гӀодичӀого рукӀизе. Гуреванани, асхӀабзабаздасан рачӀарал караматал дагьал руго нахъ рачӀаразе ругел караматасаги. Ще, асхӀабзаби гъолде хӀажалъулел рукӀичӀо, рукӀаниле? РукӀичӀо хӀажалъулел. ЧӀехӀиязе компьютер кьоларо гӀисиназе гуронаниха. БичӀчӀулеб гури? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, цо-цоясда ккезе бегьила, вахӀ, гьал цо-цо вализабасан, шайихзабасан гӀемерал караматал рицунел ругин, гьал асхӀабзабасан хъварал тӀухьдулго гьечӀин. Караматул авлияилан томал ругин, амма карамату ас-сахӀаба абун томал гьечӀин ккезе бегьула, бегьула гури. Щай асхӀабзаби гъолде хӀажатал рукӀичӀо. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Мисалалъе босани, цо вали-шайихила зикру бачулеб мехалъ хенулев вукӀун рагӀулила, хӀал хӀехьезе кӀвечӀогойилан цинги бицарама, чангиязда ккезе бегьула, вахӀ, ле, асхӀабзабаса гьесул къуват букӀанайилан. АсхӀабзабасан къуват сахӀабияв гуресул букӀуларо, бищунго иманалъул загӀипав сахӀабиявги гьанивехун лъунани, гьаб рахъалда бищунго камилав вали-шайихги лъунани, гьеб мехалъги вали-шайих сахӀабиясулъ ващалъуларо. Гьелъ абураб буго Ибнул Мубаракица, гъосда цӀехедал МугӀавиятищила лъикӀав вугев, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизищила, ай хирияв вугев абун, Ибнул Мубаракица абураб ккола МугӀавиятил радияллагьу гӀангьуясул чудул магӀазукъалде араб хӀур лъикӀаб бугила 100 ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазиздасагила абун гури? Я, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ истикъама, гӀунванул валий ал-истикъама, истикъамаялдалъун хал гьабула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. وتثبت عليه أقدام المؤمنين, муъминзабазул хӀатӀал гьелда тӀад чӀула, فيساقون إلى دار القرار, ай чӀулеб рукъуре Аллагьас гьелги рачула. Ай алжанха, дарул къарар, Аллагьас нилъ киналго гьенир рачаги, рачулеб гӀамалалда Аллагьас нилъ даимги гьареги. Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, инсанас дуниялалъул рукъу жиндихъа ккараб мунагь бахчун танани, цинги къиямасеб къуялъ Аллагьас гъосда абулила: «ГӀабди, дир лагъ, дуца гьеб бахчана, жакъа жиндиеги рекъараб гьеб бахчун тезейилан». Гурищха? وأن يؤمن بالحوض المورود, гьединго хӀавзалда иман лъей буго, гӀадамал жинде рачӀулеб, حوض محمد صلى الله عليه وسلم, аварагасул хӀавзалда, يشرب منه المؤمنون, муъминзабаз жиндасан гьекъулеб, قبل دخول الجنة, алжаналде лъугьинегӀан цере, وبعد جواز الصراط, сират жодоца тун хадуб. من شرب منه شربة, гьелдасан лъин гьекъарав чиясила, لم يظمأ بعدها أبدا, абадиялъго гьев чи вукӀула хадувехун жив къечуларевлъун. عرضه, ай гьелъул гӀард, гӀеблъи, مسيرة شهر, муцӀрул халалъи буго. Гьаниб муцӀрул халалъилан абидал, нилъеда ккезе бегьуларо сентябрь муцӀ, октябрь муцӀ, ноябрь муцӀ, декабрь муцӀалъул халалъин абураб магӀна. БичӀчӀулеб гури? Гьаниб муцӀ абидал, жакъа нилъ жанир ругел муцӀал кколаро гьеб. Гьел муцӀазул халалъи, гьеб муцӀазул заман Аллагьасда гурони лъаларо, лъали? Лъаларо, гьебги кӀочезе рекъоларо нилъеда. عرضه مسيرة شهر أشد بياضا من اللبن, рахьдадасаги хъахӀаб букӀулел гьеб, وأحلى من العسل, ай гьацӀцӀадасаги гьуинаб, حوله أباريق, гьелда сверухъ рукӀулел пурччби, عددها عدد نجوم السماء, зубалазда ругел цӀвабзазул рикӀкӀеналъул къадаралъ, فيه ميزابان, кӀиго гамуг бугила гьелъулъ, يصبان من الكوثر, Кавсаралдасан жиб чвахулеб бугеб хӀавузалде, ай хӀавдалде, хӀавз ккола нилъер хӀур абулеб жоха гъубе. ويؤمن, гьединанго иман лъей буго, بالحساب, хӀисабалдалъун, ай хӀисаб-суал гьабиялдалъунги. وتفاوت الخلق فيه, гьелъул халкъалъулъ цинги ругел батӀалъалабаздеги. إلى مناقش في الحساب, хӀисабалъулъ никъаш гьабулевги вуго, وإلى مسامح فيه, жиндилъ биччаби-хъанти гьабулевги вуго, وإلى من يدخل الجنة بغير حساب, гьединанго хӀисаб гьечӀого алжаналъуре лъугьулелги руго, وهم المقربون, гьел руго Аллагьасде гӀагарал гӀадамал, ай Аллагь рехсун, Аллагьасде жодоца дуниялалъул рукъу магӀнавияб гӀагарлъи гьабурал гӀадамал ккола гьел. أولئك المقربون абун Къуръаналда жодор хӀакъалъулъ гӀемер рехсулел ругел. Гьеб ккола хӀисаб. Амма хӀисаб захӀмат гьабулелги руго. Малик бну Динарил цинги мадугьал вукӀула даран-базар гьабулев чи. Гъосда гъо макьилъ вихьула, щиб хӀал дур бугеб абидал, гъос абула, жиндир хӀисаб-суал гьабулев вугила, весабазда тӀадги лъун, гъадрини жанибги лъун, жо цӀалеб заманиялъ дуца дов гъадрини букӀараб хӀур щеб бацӀцӀичӀеб абун гьелъулгицин. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола, къиямасеб къуялъ цинги хӀисаб-суал гьабулаго, чанги нилъеца базаралдаса бихьизе гьанги бусун, гъоб гьанахъ бусун кьедал, гьеб гьанал квералда тӀад хутӀараб жир тӀатӀи кьелангицин чӀулил. Гьеб къу ккола кинавго чияс жиндие вурчӀизе хӀаракат бахъулеб къу, напси, напси, напси абун, хъизан-лъимал, ай цеве гӀумруялъ, дуниялалъул рукъу цеве вукӀарав русасда речӀчӀулеб заман, ай жив-жив чияс жиндир-жиндир напс хвасарлъи тӀалаб гьабулеб заман. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола дуниялалъул рукъу жинца Аллагь разилъи тӀалаб гьабулевлъун. Ва мунагьал чуриги жинца гъодинанго истигъфарги даим гьабулевлъун, къиямасеб къуялъ жиндие бигьалъи букӀине. Вебги кӀучезе рекъоларо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис ккола: «Ядхулу мин уммати алжанна», жиндир умматалдасан алжаналде лъугьунила 70 000, 70 000 чи, бигъайри хӀисаб, хӀисаб гьечӀого. Ай гъозие ихтияр кьуралги руго гӀадамал, ай жодоца шафагӀаталъ цугидал русизеги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. «Ва ясъалу ман яшаъу минал анбия», Аллагьас цӀехолайила жиндие цинги букьарал анбиясан, гӀан таблигъи рисалати, рисалат щвезабунищ гьабичӀищин абун. «Ва ман шаа минал куффар», жиндие букьарал кафурзабасанги, гӀан такзибил мурсалин, мурсалинал ще гьереси гьарурал абун. Ай гьаниса мурад ккола, Аллагьасе букьани, Аллагьас букьарасда цӀехезе бевила, хӀисаб-суал гьабичӀониги кафурзаби жужахӀале улел чи ругелъидал, ай гъозие гъоб хӀисаблъун букӀине. Вебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀижатул вадагӀалда щиб абураб? ХӀижатул вадагӀалда анцӀабилелъул суна саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кинабниги халкъ бакӀарараб бакӀалда жинца гьабураб хутӀбаялъулъ ккола, цинги, айюгьаннас, ле гӀадамал, цинги жинца нужехъе щвезабичӀищила Аллагьасул рисала. Гъоз абула: «Бала, я Расулаллагь, щвезабунилан». Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, зудубехун жинца килищалъул ишараги гьабун, БетӀаллагьила дуца нугӀлъи абейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуниял тун инегӀан, гъоб аманат лъуна гӀалимзабазда тӀад. Гьелъ асхӀабзаби абулеб буго, гӀемерисел жал Мадинаялде нахъ руссичӀила, жал дуниялалъул рукъур киса-кирего рикьун руго. Гьелъ нилъеда сахӀабиясул хуб гьечӀеб ракь, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, дуниялалъул рукъу батуларо. Дагъистаналдагицин 40 сахӀабиясул хуб бугеб заманалъ, гьебги нилъее Дагъистаналъул агьлуялъе кӀудияб руххел буго, 40 сахӀабиясул хуб, гьеб жо дагьаб жо гьечӀо. Гьеб нилъее кӀудияб руххел буго. Нужеца халабе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дуниялалдаса накъулъидал чурулезда гьуркьув вукӀарав Къусам бни ГӀаббас, ГӀаббасил вас Къусам, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, Узбекистаналда буго гьесул хуб, Узбекистаналда, Самаркъандалда. Гьединго гьесул цуяв вац цуги рахъалда, цуяв вац цуги рахъалда, лъабго вац лъабго батӀа-батӀаяб бакӀалда вуго. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва ясъалул мубтадигӀата гӀанис сунна, бидгӀаялъул агьлуялда цӀехула суннаталдасан. Ва ясъалул муслимина гӀанил аъмал, бусурбабаздаги цӀехула гӀамалаздасан. Ва гьаниб ал-мубтадигӀа щал кколел. Цо-цояз ал-бидгӀа абураб жо бусула общий куцалъ, байбихьула цадахъ жодоца къутӀун базе. Гьелъул мисал сунда релълъулеб? Гьелъул мисал релълъула гӀурумуялъ хур-ахги бихьичӀев, гъветӀ-херги лъачӀев, лъарагӀлъиялда зелёный базаралда яги цуги базаралда вукӀарав цуяв вачӀулев кӀикӀуниве. Цинги кьулеб бунеца гъосухъе гьанисаб цо хер бецейилан абун, кӀудеб харицел. Бусизеги бусун гъов факъирас бецун бачана, гъов харицел кьурасул херги харида цадахъ гъура гӀун рачӀулел гӀисинал гъутӀбиги лъулъун цадахъ гъурун бачана. Гьебмаха гъосда абула, цинги бидгӀа, бидгӀа абулев гуро мун вугев, мун вуго дов цуяс абухъе гъурумбаев гъурумбайин абун. Гъурумбаев гъурумбай щивха ккулев, эвги бицун тулеб бу. Гъурумбаев гъурумбай ккула цуя-цуя вачун вукӀуну цӀвер лъезейилан. КъутӀуланила гъурун, къутӀуланила гъурун. Ахирала цинги дарман тӀагӀарав цӀурул бетӀергьанас абун буго: «Я, дир вац, гьала дуца гьалъие гьабулеб жугӀаги щибилан. Гъос аму жиндир фамилия, имя, отчество бугин, Гъурумбаев Гъурумбай Гъурумбаевичилан. БичӀчӀулеб гури. Гьелъ бидгӀа абидал, БадигӀус-самавати вал ард, ай жинца зуба-ракьал рижарав цӀияб куцалъ, цониги жоялда релълъичӀеб куцалъ. Гьеб ккола лугъавияб магӀна. ИстӀилахӀияб магӀна щиб кколеб? ИстӀилахӀияб магӀна ккола Къуръан-хӀадисалде данде араб цо жо гӀуцӀи. Къуръан-хӀадисалда данде кколареб жо ургъун бахъи, ай гъолъул окружносталде жанибе улареб. Гурищха? Мисалалъе босани, гьаб чирахъ буго. Гурищха, Къуръан-хӀадис, гьаб чирхъил канлъи букӀул. Гьагъаб канлъуде жанибе ограничениялде бачӀулареб бецӀлъуда ругел дуца батӀа-батӀиял жал хӀалтӀизаре. БичӀчӀулеб гури? Гьедин гуреванани, хӀадис хӀадисалъ баян гьабула, цинги хӀадисалъ Къуръан баян гьабула, гъодинал къагӀидаби ру усул гӀелмуялъ жал рицулел, цохӀо лугъавиял магӀнабиги гьарун, истилахӀиял жалги лъачӀого чи кӀалъазе бегьуларо. ХӀадис халабунани, цинги, куллу бидгӀатин далала, куллу бидгӀатин далала, гъодинанго хӀадис буго, ман санна суннатан хӀасанатан, щив чи вугониги лъикӀаб нухлъун, фалагьу ажругьа ва ажру ман гӀамила бигьа, гьесие буго гьелъул цинги ажру ва гьелда нахърилълъун гьабуразул ажруги. Гури вугеб? Мисалалъе босани, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб заманалъ, цинги тарахӀал ралан авалалда кин, цуяс дуба живго жиндаго чӀун, цуяс гъуба живго жиндаго чӀун, цуяс дува живго жиндаго чӀун, цуяс гьанив живго жиндаго чӀун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб гьабичӀо, щегорелъидал цущинаб цинги вахӀю бачӀун гъоб фарз гьабизе гурин умматалда къуйил балеб щуябго как, цинги мухӀкан гьабуларел чанги нилъер заманаялъ ругел гӀадамал, тарахӀазул авалалда рачӀулел, лъабго-ункъо ряцӀун букӀулел, цинги харусабалъ, цинги ахирасеб бищун хирияб 10 къоялъ тӀеренлъун ахиралда имамги цо бащда мухъги хутӀулел, гъодин нилъеда тӀад гьир ккечӀого букӀине, аварагас рокъов чӀун бана гъаб. Авараг рокъов чӀей нилъее рахӀматлъун букӀине, бигьалъилъун букӀинейилан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса накъуллъидал вахӀю чӀараблъидал, чӀечӀищха? Абу Бакар асхӀабасги гъоб гьабичӀо, радияллагьу гӀангьуясги гъоб гьабичӀо, ще, гъодинго аварагас тухъе тана гъосги. Хадуб цинги ГӀумар асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀангьуясул заманиялъ гӀемерал чи исламалдеги рачӀана, цо гьанив, цо дова, цо гъура руго, цо батӀа-батӀияхъа, цо цинги жал-жал батӀа-батӀияхъа чӀун какал ралел. Гъос цинги Убай ибн КагӀб абун, Къуръан хӀифз гьабун лъалев къари вукӀана, цинги асхӀабзабазул къураздасан жив рикӀкӀулев вукӀарав дов имамлъунги тӀамун, киналго цадахъ жамагӀат гьабун, гъоб базе тӀамуна, базе тӀамуна. Цинги хадуб ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, машгиталде жанив вачӀидал гъосда рихьана, цинги цадахъ рекъун гъос как балеб, цадахъ рекъун. Кинха цинги лъикӀ букӀинаро цадахъ рекъун, цо дова цо гьанив, цо дова цо гьанив. Цинги исламалъул хӀукумат гӀатӀилъанагӀан бусурбабазда тӀаде бачӀулеб рикьиги бугони, расколги бугунани, цолъи лъикӀ гьечӀищ? Цинги ГӀумар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьуяс: «НигӀматил бидгӀату гьазигьи», бидгӀаялъул лъикӀаб гьаб бидгӀа бугин абун. БидгӀаялъул лъикӀаб гьаб бидгӀа бугин абун. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, рикӀкӀула Аллагьас жиндие нусусазулъ гъваридаб бичӀчӀи кьуравлъун. ГӀемер жал руго ГӀумар асхӀабас абураб, радияллагьу гӀангьуяс, авараг чӀаго вугев заманиялъго, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьуясул рахъ поддерживать гьабун вахӀю рещтӀараб. Мисалалъе босани, ГӀумар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьуяс, Бичасул аварагила тӀаваф гьабун лъугӀидал нилъ цинги рахъуничӀого Макъамул Ибрагьималда нахъ нилъеца цо кӀиго ракагӀат бай лъикӀ гьечӀищин абун. БачӀана, гьединго абуна, аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун вугила лъикӀавги квешавги кинавго чи тӀаде вачӀулев чи. Гьал дулха руччабазда рахчейин абун лъикӀаб гьечӀищила, цощина иман загӀипав чиясул рекӀелъе къварагӀилечӀеб хиял ккечӀого букӀис. Къуръаналда жани хӀижабалъун аят рещтӀана, рещтӀичӀи? РещтӀана. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс дандбайдал абуна Бадруялъул усаразул, асирзабазул хӀакъалъулъ. Бичасул аварагила, гьаб бугила исламалъул авал. Цинги къурайшазул мушрикуназдаги цогидаздаги бихьизе, нилъеца чи батӀа гьаруларевлъигиха. Цингиха, гьелилахъ дуца цинги дият бусичӀого, жо бусичӀого гьезда тӀад хӀукму гьабизе бугин абун. Гурищха, игӀдам. Абу Бакар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀанхуяс, Бичасул аварагила, гьуни гьуркьу гӀемер дур агьлуги бугила, хьул бугила гьел чи исламалдеги рачӀун, метерсейисал гьез исламалъе пайда гьабилилан. Гурищха? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀиясего бачана, ай, анбиял-русулал церехун рахъараз, цингиха гъозул букӀараб мавкъиф, ай, даража. ГӀумар асхӀабасе бачана НухӀ гӀалайгьиссаламасул, ай, Абу Бакар асхӀабасе бачана цогидал аварагзабазул. Амма Къуръаналда жаниб аят рещтӀана, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху ритӀухъавун гури вугев. Гьелъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьабураб тарахӀазулъ гӀадамал данде гьари, кагӀан лъикӀ буго жакъасеб къуялъ бусурбабазул умматалъех. Нуца халабе гьадинги рикь-рикьун бугеб уммат, цуяв дува, цуяв гъува, Масжидул ХӀарамалда тарахӀал чамас рази рукӀаралха. Чамас рази рукӀарал. РукӀичӀелъидал, нуца халабе, машгиталде вачӀуларев чияс чамас нилъер рукъур тарахӀал рали? Ралили? Раларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола бидгӀа абидал, бидгӀа, какараб бидгӀа ккола Къуръан-хӀадисалъул цел-мурадалде данде улеб бидгӀа. ГьечӀунани, гьеб бидгӀалъун жиб бугониги, жиб рикӀкӀула бидгӀатул хӀасана. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьабураб бидгӀа гурищ бугеб? БидгӀатул хӀасана, гьеб бидгӀа, бусурбаби цолъи, «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа ва ла тафарракъу» бачӀулариле, бусурбабазда гьоркьоб улфат, вацлъи бачӀулариле, бачӀулеблъидал, гьеб гуреб цоги-цогидабги гьелъ нилъ гъозда тӀад кӀалъазе кколаро, хасго аварагасул хӀадисги букӀун бугеб хӀала сахӀихӀияб кьучӀаб жив хун хадув, нужеда хиса-баси бихьила, нуца хадур ругел хулафазул нух кквелан бугури. Буго, «ГӀадду гӀалайгьим биннаважиз», чӀандеру-чӀандеруялъ кколел гӀадинан. Гьединго цӀар тӀамиялъул масъалаги цо бакӀалда лъабабго цӀар тӀамураб маха ГӀумар асхӀабасул заманиялъ, разияллагьу гӀанхуясул, ижмагӀ ккана, гъоб ижмагӀ асхӀабзабазул ккараб, гъоб ижмагӀалде данде цоги чи вахъун тӀували? ТӀуваларелъидал, 700 соналъ хадувехун вачӀаро Ибну Таймиятил щиб къуват букӀулеб асхӀабзабазул ижмагӀалда данде чӀезе? БукӀулиле? БукӀуларелъидал. Мисалалъе босани, цо цинги нус-нус килограмм бугел чагӀазда къуватги хӀалги бугел чагӀазде данде 20 килограмм гурони гьечӀев чи данде чӀули? Я, гӀакълияб мисал бачурица уже чӀулиле? Кидавцин чӀулар, 700 сон, 700 сон. Аварагас абураб хӀадисги букӀун бугеб хӀалалъ, «Афдалу къарни къарни», бищунлъияб жиндир къарну, хадуб бачӀулеб, хадуб бачӀулеб, «сумма яфшул кизб», хадубехун гьереси тӀубитӀила, цӀикӀкӀун ахир заманиялда гӀагарлъанагӀан нуж цӀунейилан абулел хӀадисалги рукӀун ругеб хӀалалъ, асхӀабзабазул ижмагӀ къунабизе кӀулев чи вукӀули? ВукӀуларелъидал. Цебехун гьадин букӀана, донехун додин букӀана, кинахун букӀун батаниги, «ГӀадду гӀалайгьин наважиз». ЧӀандеруялъ чӀандеру кколел гӀадин гьезул нух кквейин абурма аварагас лъаларогуйищ гъоб букӀараб? БукӀаниле? БукӀичӀо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Абу ХӀанифа гъозда данде вахъичӀо гьеб масъалаялъулъ. Гьелъ гъозда данде ал-Имаму Малик вахъичӀо. Гьелъ гъозда данде ал-Имаму ШафигӀи вахъичӀо. Гьелъ гъозда данде ал-Имаму АхӀмад вахъичӀо, мухӀаддис вукӀигун цадахъ. Гьединго цоги-цогидал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамалги. Гьелъ гӀелму цӀаларав гӀоларо, гӀелмуялда цадахъ цо дагьаб-макъаб гӀакълуги букӀине ккола. Ккеларищха? Цинги нилъеда лъала хӀакъикъаталда 48-алда речӀчӀулев борец, гурищха, цинги 100-ялда речӀчӀулесда данде вахъун тӀуваларевлъи. Букьарасда лъаларе? 100-гицин абиларо дицаха, 72-ялда, 62-ялда данде вугесдагицин тӀуваларелъ. Гьелъ нилъеда бихьула, барцабазул букӀула гьадинаб жуха, нужедаго цо барбаялъулги бицун тела. Цинги цо пуланаб категориялда вахъулесул дагьа-макъал гарамал цӀикӀкӀун вугунани, гарамалха, граммал сабаблъун тӀасияб категориялдаги ине ккулев вугунани, гьев чияс цин таблеткаби гьекъула мочегонные, гъоб граммал гӀодоре кьабиз. Жиги-жуги нижеда рихьана, хьаргаби соревнование улемаха тӀад бугеб турусикицин бахъула, турусикалъул гарамазегицин. Гьелги рихьана. Цинги турусиказул гарамал, цинги ха, гурищ, хал гьабулел гӀадамал, гӀелмиябги варагӀалъул рахъалъ бугеб, 100-ялда ругел асхӀабзабазда данде киве Ибну Таймиятги, 700 сунал хадув вачӀарав, нилъги ха, тӀухӀуккан гьабуниги мекъса ккелар. Я, рахъули? Кидавцин рахъулар. Гьелъ Аллагьас гӀакълу кьеги, гӀакълу гьечӀони, гӀелму гьеб ккула гӀабдаласухъе кьураб таманча гӀадинасеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула, цинги тунчул тӀадрала рекетас кафе-рестораналъе щиб гьавулев вукӀараб, цо дагьа-макъа жо гьекъараб махалъ, цинги гьал потолкаби гурищха рутлъур-лъуран рукӀан, чанги кечӀи-кечӀеб али кьвагьдун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Масала, бидгӀа бидгӀайилан гаргайзе лъугьул гӀажаибаб жо буго. Цониги бидгӀайилан гаргадулел чагӀазул машгит бугеби минара гьечӀеб? Цониги машгит бугеби? ГьечӀо. Гьаб Хасавюртала, суфиязул букӀа, салафиязул букӀа, цониги машгит бихьизе минара гьечӀо. ГӀаде чӀухӀа-чӀухӀа рарун гури гъол. Гъо минара кида бараб жо бугеб минара? Минара, тӀуцебесеб минара бана Масжидул Амавиялда. Аварагасул машгиталъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, минара букӀичӀо. Минара букӀичӀо. Абу Бакар асхӀабасул заманиялъ минара букӀичӀо. ТӀуцебесеб минара бана Масжидул Амавиялда. Гьанже доб минара бана, гурищха? Минара щиб абизе бараб? ТӀадеги рахун гӀадамазде цинги как ахӀиялъул гьаракь щвезе. Масжидул Амавиялда щиб букӀараб? Доб гьаракьи гӀемер бакӀалде щоларелъидал, пунцӀараб шар букӀараб биччадулеб, тӀаде кварица кквезе ккунха, рикӀкӀада ругел чагӀазда бихьизе букӀизе, шар биччараб махулел какилел щун букӀи. ГьанцӀу гӀисинал чӀумалги русун цуя вачӀани, бидгӀа, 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 бидгӀа. Я вац, гьаб гӀисинал чӀумал кин дуда рихьул, гьал чӀехӀиял дурго минарабиги рихьичӀого. Я. Гьадаб жиб-жиб гьадаб минараялъул гамачӀ бугури, анцӀ-анцӀ чӀумал гӀадинас. Гьев вац, гьал дурго кӀудиял очкабиги ран, гьа минараялъухъ щиб балагьуларев. Гьаракь дубегӀан щвезе, дуца гьаб кӀудияб хӀанкӀвари базе бегьана, чанго миллионалги ад хвезарун, Аллагь рехсеялъул гӀадад гӀурхъи лъазе дица цо чӀум цӀазе бегьулеб гьечӀо. Гьеб щиб весаби кколеб, щиб гӀакълугӀаги кколеб гьев чиясулха? Щиб гӀакълу? Гьелъ буго ГӀабдулкъадир Сафадияс хъвадулев вугеб: «Вактум гӀулумака хӀатта талкъа тӀалибагьа», дуца гӀелму бахчейила, гъов тӀалаб гьабулев чи дандчӀвазегӀан цеве. «Ва къул салама ли арбаби жагьалати», жагьилал гӀадамаздехун нух битӀагин абейилан. Гьелъ нуца гӀелму малъулеб гъов чиясул гӀакълуялъулги халабе бичӀчӀулев гури. Аллагь цӀунаги гӀакълудав гӀабдаласухъе гӀелму кьеялдаса, дос гурдел бакӀала тӀажу ретӀуматула, тӀаждал бакӀала гурде ретӀуматула. Гьеб жо гьабула дос исламияб диналъе, гьеб буго жакъасеб къуялъ умматалде гьуркьубе ккараб, цинги гьа унти, умматалде гьуркьубе ккараб унти. «ويؤمن بإخراج الموحدين من النار», гьединанго иман лъеги буго Аллагь цо гьарулел чи жужахӀалдаса рахъиялдалъун. «بعد الانتقام», ай Аллагьас интикъам гъоздасан рецӀел бусун хадуб, «حتى لا يبقى في جهنم موحد بفضل الله», Аллагьасул фазлу цӀубалдалъун. «ويؤمن بشفاعة الأنبياء». Гьаб шафагӀаталъулги масъала букӀана дин биччавдаса бетӀер гӀадал гьабулеб масъала. БетӀер гӀадал гьабулеб масъалах. Аллагьасе гурони гьечӀох изну. БитӀараб буго, вац, Аллагьас кьун гурони жо букӀуларо. Цониги бусурбанчияс абуларо, Аллагьасухъа хӀалица жо бахъулин, яги Аллагь тӀамулин, гьедин абуни чи куфруялде ула, амма Аллагьас кьула. Гурищха? Аллагьас кьула. Мисалалъе босани, дова Кремлялда вугев чияс гьанибе гӀарацги битӀун бюджеталъул, чанго кассаялде мун ине бегьараб махалъ Кремлялде инчӀого, Аллагьас цо чиясул шафагӀат гьабураб махалъ, дов шафагӀат гьабурав чиясухъе дун ине бегьуларилан киб хъван бугеб, Аллагьас гьабилиланги абун бугеблъидал, гурищха, жиндие бокьарасе. Жиндие бокьарасе. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс щибилан абулев вугев: «أحب الصالحين», дие лъикӀал чи рокьула, «ولست منهم», дун гьездасан гьечӀо. Ай живго гӀодовегӀан гьавун ШафигӀиявги гьечӀони салихӀуназдасан нилъищ рукӀин? Я. «أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم الشفاعة», дир хьул бугила дие гьезул шафагӀат щвелин абун. Дие гьезул шафагӀат щвелин абун. Хвалил унтулъ вугев ал-Имаму ШафигӀияс жиндир таламизазул цоясдехун абула, радияллагьу гӀанхуяс, мун Идрис ал-ГӀабидасухъе айила, гӀибадаталъе чӀарав Идрис абулев жиндир заманаялъ вукӀарав чиясухъе, дуца гъосда абейила, цинги ха жиндие, мунагьал гӀемерав жиндие, цинги дугӀа гьабейин амуха, дугӀа гьабейин абун. Гьанже жакъа цояс абунани дугӀа гьабейин абун, Аллагьасда гурони абизе бегьуларо, الدعاء عبادة. Ле, дир диналъул вац, битӀараб бу, дугӀа гӀибадат буго. Эбел-инсуе хъулухъ гьабиги гӀибадат буго. Нухдасан гамачӀ нахъе бусиги гӀибадат буго. ГӀибадат бугилан гамачӀгийищха нух бакьулъ телеб? ГӀибадат бугилан эбел-инсуе хъулухъ гьабигийищ телеб? Уйла, гӀибадат ккола хӀакъикъаталда Аллагьас нилъедехун, цинги ха, нилъее изну кьура, Аллагьас нилъеда абулеб жо нилъеца гьабиялдалъун. ГӀибадат кӀиго куцалъ бачӀула, цо бачӀула затияб куцалъ, Аллагьасе гурони гьабулареб, нилъеца эбел-инсудехун гуроцун как балеби? Балареблъидал. Бокьараб нилъеца гьабулеб лъикӀаб гӀамал гӀибадат гуребищ кколеб? Аварагасде салат битӀи гӀибадат гуребищ кколеб? Щиб гъаб кколеб? КечӀ ахӀищ кколеб гъаб? ГӀибадат буго, амма гӀибадат буго цо затияб, Аллагьасе гурони бегьулареб, цо буго Аллагьас нилъеде амру гьабураб, гьабун нилъеца гьабулеб. «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Аллагьас кӀодо гьабураб жо кӀодо гьаби гьеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъиялдасан. Аллагьас гьав чи кӀодоги гьавун вуго, кӀодо гьавиялъул гӀаламат щибин абунани, жинда нилъеда бихьулеб куцалъ исламияб нух ккун буго цо чияс, истикъамалда чӀун вуго цо чи, загьир халаб буго нилъеца гъосие батӀиналдеги раккун хӀукму гьабизе ихтиярги кьун гьечӀо. Цинги гъов чиясда дие дугӀа гьабеин абизеги, бетӀалла гьав цо лъикӀав чияс гьав бетӀал мун дида гурхӀайилан абизеги, гьав дуе вукьулев дов лагъасдалъун щиб гьунди жаниб бугеб кӀудияб цинги бегьулареб мунагьищ буго? ТӀукӀалъ мунагь батичӀого шагьрабахъ битӀизабизе гьеб гурони. Уй! Я. Гьелъ гьединаб жо бегьуларо, гьел цо дагьаб мазгаби хӀалтӀизаризе ккола, мазгабиха. Амма мазгаби хӀалтӀизаризе ккани, мазгаби ругевги вукӀине ккола чи. Гьебги бу нилъеда кӀочезе рекъолареб жо. ثم الشهداء, цинги, ثم العلماء, цинги гӀалимзабазе, ثم الشهداء، ثم سائر المؤمنين, цоги-цогидал муъминзабазеги. كل واحد على حسب جاهه ومنزلته, жив-жив чияс Аллагьасда аскӀоб бугеб жагь тӀадегӀанлъи халабун, ومنزلته, гьединанго жиндир Аллагьасда аскӀоб бугеб манзила, даража халабунги, гьединан букӀула цинги шафагӀат гьаби. ومن بقي من المؤمنين, амма муъминзабасанила, ولم يكن له شفيع, жиндие кумек гьабизе чи гьечӀев, يخرج بفضل الله تعالى, Аллагьасул фазлу цӀубалдалъун. فلا يخلد في النار مؤمن, муъминчи абадиялъго жужахӀалда хутӀуларо, بل يخرج منها, гьелдасан къватӀив вахъула, من كان في قلبه مثقال ذرة, жиндир рекӀелъ мискъалу зарра, من الإيمان, иманалъул бугев чи. Муслимица бицулеб хӀадис ккола халатаб хӀадис, кин Аллагьас кьулеб, ай гьезие шафагӀат гьабизе изнуйин абун. Изнуйин абун. Гьеб шафагӀат гьаби жиб Къуръаналдалъунги нилъеда бихьула, чӀараб суннаталдалъунги бихьула, ижмагӀалдалъунги бихьула, ва гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьас гьеб шафагӀат кьурав чи кӀуду гьави. Нилъеда лъала Аллагьас изну кьун гурони жо букӀуларевлъи: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه», Аллагьас изну кьун гуруг. Амма Аллагьас кьезе бугин абулеб бугелъидал, тӀукӀа чӀечӀого цинги хадув викӀарис кколев ва? Я, кколарелъидал. Цинги гьединанго: «يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا لمن أذن له الرحمن ورضي له قولا», абурабги. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Аллагьас кьулел шафагӀатал гӀемерал ругеллъи, СахӀихӀу Муслималда жаниб буго: «أن الشافعين يدخلون النار», шафагӀат гьабулев чи жужахӀалъуре лъугьунила, «ليخرجوا منها أناسا», гьеб бакӀалда жанир ругел гӀадамал жодоца къватӀир рахъизаризе, «استوجبوا العذاب», жал хӀакълъарал, «وأن الله يقول», Аллагьги жинца абулевлъун: «شفعت الملائكة», малаикзабаз шафагӀат гьабуна, «وشفع النبيون وشفع المؤمنون», муъминзабазги, «ولم يبق إلا أرحم الراحمين», гурхӀулезулги гурхӀулев гурони цинги хутӀичӀин абун. «فيقبض قبضة من النار», жужахӀаласан къабзат Аллагьас бусулила, цинги цо къадар, «فيخرج منها قوما», Аллагьас гьениса къватӀир рахъизарула къавм жодоца гӀумруялда жаниб цониги лъикӀаб гӀамал гьабичӀел. Цониги лъикӀаб гӀамал гьабичӀел. Гьеб хӀадис бицунеб буго лъица? Муслимица. ЗагӀипаб, мавзугӀияб, мавзугӀги гьечӀо гьаниб, загӀиплъиги гьечӀо гьаниб, хӀадис буго сахӀихӀияб. ТӀокӀалъ нилъее жо щиб къварагӀараб? КъварагӀун бугеби? ГьечӀеблъидалха. Цо гӀучӀги босун рикӀаризе бегьулароха. ГӀучӀги босун. Цинги цо гӀаданчи алжаналъе виччалариланги лъугьине бегьулароха. ГӀаданчи алжаналъе виччаларин. КӀигояв вукӀуна тӀаваф гьабулев, неца чанги бицараб жоги бугеб, цояс-цоясдехун абун буго, нилъ кӀияв гурони алжаналъе улев чи гьечӀин, хал кинал капурзаби ругинав, цояв цодал цӀодор вукӀун ватила. Цо цинги цо цӀалцӀа камилав гурев. Ав цояс абун вахӀинамул, ав цояс зоба ракӀалъа гӀатӀидаб алжан нилъ кӀиясе гуйщин халас бан бугеб. Гьединги чи чӀезе бегьуларо, цохӀо жив гурони жанив инарин абун бугех. Цинги алжаналъул муцӀби гӀатӀидал руго, Аллагь гурхӀичӀунани, нилъеца жакъа дуниялалъул рокъоб цохӀо лукъма нилъеца хӀалтӀизавулар. Гьелъ абулеб буго, Аллагьас дуниялалъул рокъобе жиндир рахӀматалъул нусилъа цо бутӀа биччан бугила дуниялалъул рокъобе, нусилъа цо бутӀаха. ХӀайваназеги, гӀадамазеги, херазеги, киналъего гьеб цо бутӀаялдалъун бугила гьаб гурхӀел, эбел-лъимада гурхӀелги. Нуца халабе, ичӀго муцӀалъ уривги баччун, дуниял батанщинаб гъинги бихьун, хӀараги чӀван, эбелалъ лъимер гьабидал, эбелалъ гъов лъимер гьабун лъугӀидал каранде къала. Аллагьас рахӀму эбелалъулъ гьабун букӀичӀанани, гьагъаб гъинги бихьун гьабураб лъимер эбелалъ бухкун къелъ кьабун хвезабилан, гьабилан гури? Гьабилан. Гьединго чуца жиндир тӀинчӀалда тӀад хӀетӀе чӀечӀого букӀизе хӀетӀе нахъе бусула, нусилъа цоха дуниялалъул рокъоб биччараб, 99 рахӀмат ахираталъул рукъалдеги бахъун тун букӀун бугеб хӀалалъ. Цинги хӀадисги буго гъолъие сахӀихӀияб, гьещинал хӀадисалги, шафагӀаталъул хӀадисалги, цоги-цоги хӀадисалги, гьеб маха вачӀун, Аллагьас кьун гурони букӀула. Я, вац, Аллагьас кьун гурони букӀуларо. Кремлиялъ биччала гьанибе гӀарац, киоскале, кассаяле гъо бусизе армах гьебщинаб чӀанда хъуруларо дуца, инигун гӀарацги бусун нух бусула гури, пенсиялъ гӀарац бусизе армахалъ гьебщинаб чӀанда хъуруларо, хъулибе? Хъурулар. Я, вац, пенсиялъ гӀарац бусизе улемаха, хъуруларемаха гьебщинаб жо, гьанже махӀшаралда тӀад чӀезеги чӀужиги дове щвезегӀанго гьелщинал анализал гьариз ккули? Кколарелъидал. Цо нижер районалъул цеве вукӀар имамасда авмуцуяс гъос абидал, мунинха дуе цинги машгитале щен вачӀуларевин абидал, дурайинха фуланав цӀугьурин, фуланав гьадинав, додинав, гъодинав, хва гьадинав, гӀелин гьабилан лъунав гаргайз. Ос амутӀав пенсия бусулеб бакӀалаги гъолгу чи рукӀулин дуве улагура хамун гӀарац бусизейилан. Я. Дуве улин гӀарац бусиз. Цинги дуве улеб махалъ, гьелъ дов пенсиялъул гӀарац бусизе арумахъ цещун жари цуларо. Дов Иваница вачӀара гӀарац хьутӀамусун кисиниги лъун хехго векерула чӀужуялда бицизе тӀаде жу цӀикӀкӀизав мугванилан. Цинги гьебщинаб жо гьаниб абулеб маха рачӀа цо доб бакӀалаги кӀалданде бачун чӀелин. Гьеб буго цебе гӀемерал гьелъ нуж гӀакълудав чигун дагӀбадуге. ДагӀбадаялъ цинги нилъер руги ракӀалги хвезарула, цинги исламалъул цебе улеб жуги букӀуларо. Хадубехун, ва ан ягӀтакъида фадла сахӀабати, асхӀабзабазул хиралъиялдехун игӀтикъад гьай буго. Фадла сахӀабати. Цинги, ва тартибагьум, гьезул тартибалдехунги игӀтикъад гьай бугоха. Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали гьеб куцалъ. Ва анна афдала наси баъда Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадув хирияв Абу Бакр радияллагьу гӀангьу, сумма ГӀумар радияллагьу гӀангьу, сумма ГӀусман радияллагьу гӀангьу, сумма ГӀали радияллагьу гӀангьу. Гьединанго, ва ан юхӀсина занна би жамигӀи сахӀаба, кинаниги асхӀабзабаздехун жинца хӀусну занну гьабибу, берцинаб балай. Ва юсни гӀалайгьим, жинца гьел рецциги буго, кама асна Аллагьу ТагӀала, Аллагьасила гьел реццарал гӀадин, ва расулугьу, Аллагьасул Расуласги, ва куллу залика мимма варадат бигьил ахбар, гьеб кинабго жиндалъун хабарал рачӀарал, ва шагьидат бигьил асар, гьединанго асарал хадурехун, цинги гӀалимзабазул асарал рачӀарал. Гьаниб цо жо нилъеда лъазе кколеб. Мисалалъе босани, ГӀали асхӀабасдаги МугӀавиятидаги радияллагьу гӀангьум ажмагӀин гьоркьоб букӀараб жо, гьеб ккола ижтигьадияб масъала. Ижтигьадияб масъалаялъулъ аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Муслимица бицунеб бугеб, имамас ижтигьадги гьабун, имам витӀун ккарасе кӀиго кири бугила, хатӀалъарасе цо кири бугилан. Амма гӀазаб буго, гӀакъуба буго, ццимахъи буго абулеб бугеби? ГьечӀо, цо. КӀиабилебги Жавгьарату ТавхӀидалда ругел рагӀаби ккола: «Ва аввили ташажжура аллази варад», гьезда гьоркьоб бугебха, нуцаха, масалан, ташажжур, къецалъул таъвил гьабейила, ин хулта фигьи, мун гъолъулъе лъугьанани, фачтани, мунги рикӀкӀалъе, даал хӀасад, дуца хӀасадал гьариялдасан. Цинги, жакъа гьаб къарнуялъ чанги чи руго ГӀали асхӀабасул рахъ кколел гьарун МугӀавиятиде гаргайзе лъугьарал. Нилъеда лъазе ккола, МугӀавиятил радияллагьу гӀангьуясул чудул магӀзукъалалде жаниб араб хӀур лъикӀаб букӀи гьаб нилъер тарихалъ вугощинав докторасдасаги, кинавниги вали-шейхасдасаги бичӀчӀулеб гури. МугӀавият ккола катибул вахӀи, вахӀю хъварав чи. МугӀавият ккола, радияллагьу гӀангьу, жиндалъун чанго чи исламалде ахӀарав чиги. Нилъеца чан чи ахӀун вуго исламалде, жужа жинда цӀехе, чан чи ахӀарав исламалде? 100, 200, 300, цо, ващдав, йохъ. Гьединго МугӀавият ккола, радияллагьу гӀангьу, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъизамалъул вацги. Гури вугев? МугӀавият радияллагьу гӀангьу тӀукӀа жечӀониги ас-сахӀаби абурав чи вуго. СахӀаба, ва гӀала алигьи ва сахӀбигьи. Нилъеца жиб-жиб хутӀбаялъулъ абула ва сахӀбигьи, ва сахӀбигьи абуралдаса цониги чи вуги тарихалъ МугӀавият гъуртлъа вахъарав радияллагьу гӀангьу гьечӀевлъидал, гьечӀеб махалъ, нилъер лъикӀаб жо вуго, нилъеца нилъерго мацӀал рацӀцӀад гьари, ал-Имаму ШафигӀияс абухъ гьел хулчби ругила, нилъер биял жиндасан рацӀцӀадаб, нилъеца мацӀалги рацӀцӀад гьарилинаб. ТӀугалъуни гьеб ккола ШафигӀиясул рагӀи, тӀугалъ нилъер къварагӀараб жо бугеби? Но гьаниб буго цо гьадинаб жо. Жакъасеб къоялъ нилъеда бихьула, дубаялъ гьал долаз рахъула тарихалъул кинаби абун жо. Кинаби рахъизанго 90-й годах хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас нижее бицараб ккола, гъодинаб букӀула жуги бичӀчӀарал, гӀелмуги бичӀчӀарал, лъайги бугел, варагӀги бугел гӀалимзабазул бичӀчӀи. Гъос домахаго абула, 90-й годах, 91-й год, 91 абилеб сун буго хварасунха. Гъос абулан, тарих цӀализе бегьуларо, дир вас, чиясул игӀтикъад щулалъун хадуб гуруго, щулалъизегӀан тарих цӀалараб махалъ гъов чиясул игӀтикъад лъугьула чӀвачӀвадизе. Ай, фундамент лъугьула солдат бараб киниги хьвагӀезе. Жакъа нилъеца бусиги бусун, домаха рукӀарал тарихалъул жал цо артисталин чагӀан цо жалги гьарун, биял гӀодоре тӀулевги, кьабулевги, чӀвадулевги, гьанжуго-гьанжу исламалде вачӀарав цо гӀурусасухъе кьунани цӀакъаб кино бугилаги абун, дов гӀурусал лъутун ине бу, оказывается, это был ужас, не ислам илигам. Ин гьечӀи? Вугия гьечӀи? Вугевлъидалха, гьелъ нилъер гӀемераб жо буго, нилъедаго лъачӀого нилъеца щеха гъол гьарурал. Мисалалъе бусани, ще гъол гьарурал. Нилъеда лъазе ккола диналъул тушбаби анцӀ-анцӀ санабаз гуре, нус-нус санабаз цере хӀалтӀуй рукӀи. Бусурбаби къуйдаса къуйде узкий кругалъул чи лъун цебе бугеб мухъ гурони тӀукӀа жо бихьулареб. ТӀехь цӀалулесдаги гӀибара гурунани общество бихьуларо, цогидасдаги гъо бихьуларо. Гьал кинаби рахъана ургъунго, ургъунго. Гьал кинаби рахъана Ближний Востокалда жаниб революцияби гьаризегӀан цере, бусурбабазул гӀулухъабазда жаниб гӀакълуги лъайги гьечӀеб жодода жаниб лъезе щиб жо? ХӀамасилавул гӀарабазха, дицеб тулевищ? Цо нилъер рукӀуларищха кӀигояв вагъулах? Ав кьурдун досие данде ккечӀого, дов кьурдун асие данде ккечӀого. Гъоди нилъеда жаниб питнаялъул цӀа бакизе ваккунлъун. Ваккунлъун. Нуца халабе цинги гьагъадинан гъол кинабазда рекъараб ретӀа-къайги загьирлъана гъол чагӀазул, дол чагӀазул, гъолциял чагӀазул. Ва цинги яслиялде витӀарав вас, кӀиго лъалги хадубарав. Цо къуялъ вачӀанав цо жуги абулаго. Цо жуги абулаго. Дун гьанеккулев васухъас но-но абулеб бу, но-но абулеб буго. Цо жуги васу гьанибха цо гӀучӀан жо, но-но. Щиб жо, Зорро абулеб жо букӀумухасулха. Зорро абулеб жо. Гъубаки щималъил яслияла но-но абулеб жо, Зорро абулеб жо. Гьелъго нилъер зораби гӀемерлъизе рукӀизе. БичӀчӀулев гури, Зорро абун цо кинив ана коммунистал заман шляпаги лъурав цоясул. Гьелъ нилъер зораби гӀемерлъизе рахъарал кинаби руго гъол, нилъецаги цинги гӀеме-гӀемераб жо гьабураб, цинги гьелъ нилъее къварагӀуму цо дагьаб бетӀер цебехун хӀалтӀизабизех. Цебехун хӀалтӀизабиз. Эбилаха, وأول التشجر الذي ورد. Абиз бел, это твоё мнение, ГӀали ХӀажавилан. Давайха нилъеца весабазда алъелеб мнение. Гурищ бугеб? وأول التشجر الذي ورد إن خضت فيه فاجتنب داء الحسد. Дир рагӀаби гуро гьел ругех. Ал-Лакъаниясул рагӀаби ру Жавгьарату ТавхӀидалда жанир ругел. Лакъани вугищ Дагъистаналда? Йохъ, гьечӀо. ГьечӀеб махалъ гъоб букӀине кколеб таъвил гьабулев чамас гьабизе вуго таъвил. Абецинго как базе рукну шартӀ убан, как базе лъалари нилъеца дозие бецинал хӀусну зануги таъвилалги гьарули? Гьел чанги чӀужугӀадан йиго, домах асхӀабзабазда гьоркьоб букӀараб жо исламалде рачӀизегӀан бихьараб маха нагӀанаби кьезе лъугьули Гьиндиегицин. Гьиндие нагӀана кьезе белищ дой сахӀаби йигелъал? Белиле. Бегьуларелъида, радияллагьу гӀангьа. Дойго цо къуялъ, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъулъун хадуб рагъул майданалъ Абу Суфян нахъе къайдал, Абу Суфяни хьулбуда тӀилбари гӀадан, мун нахъе щейила хадулев хвезе айила абун. Ну, ккана исламалде ячӀизегӀан жуха. Жакъа нилъер жагьилал руччабаз щибго тарих лъаларе, цинги ивсиги вусун дой Гьиндие, жакъа къуялъ 14 векалъ нахъе ячӀун нагӀана кьейилан киб хъван бугеб? Бугебиле? ГьечӀеблъидал. Цинги гъов нагӀанаялъ нилъее баракаталищ рещтӀизе руго ругиле? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хириял вацал, цо нилъер мех-мехалъ лъаларвида кибехун нилъер бетӀер хӀалтӀулев, Аллагьу агӀлам. Кибехун бетӀер хӀалтӀулев, Аллагьу агӀлам. Тарихте гӀелму цӀаларал, гӀелму лъай бугел гӀадамаз цӀализте. ГьечӀунани, нилъги лъугьин вуго дол цогидал гӀадинан. ХӀусайни къиса цӀалулегарун цоцая цӀамахъун речӀчӀун гьехула жударго чалма, цинги лъугьа гьагалщинал жал гьариз. Лъугьулариле цоги-цогидал фиркъабазул гӀадамал. Нилъги лъугьин гъодо-гъодинал жал гьаризе. БатӀалъи дова цо гӀабдал, анив цо гӀабдалха. Цинги балагьал общий цадахъ киназего адиги рещтӀулех. Гьелъ нилъее къварагӀун буго цодал исламалъул понятияби нилъеца рачӀизаризех. Нилъер гъол понятияби ру окислять гьарун батӀа-батӀиял мурадацелас, гьединго кьавучӀван махӀцун хун, гьелъ нилъее цинги кьулеб пайдаги щиб букӀине. Гьебги бичӀчӀун батилаха нужед. وأن يحسن الظن بجميع الصحابة. Кинаниги асхӀабзабазехун, كما أثنى الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، وكل ذلك مما وردت به الأخبار وشهدت به الآثار. Гьеб кинабго бугила хабаралги рачӀарал, асаралги рачӀарал. Цинги Ибну ХӀажарил гьелъул хӀакъалъулъ хъвараб тӀухьдулги руго, асхӀабзабазул адаб гьабиялъулъ, цинги хъвараб нилъеца цӀализе рекъулел. فمن اعتقد جميع ذلك, щив чи вугониги гьелде киналдего игӀтикъад гьабун, موقنا به, жинца гьелде якъин чӀезавун, كان من أهل الحق, гьаб цебехун бицараб жух, وعصابة السنة, суннаталда сверухъ ругел гӀадамасанги вукӀун. Гьаб ал-Имаму Гъазалияс бицараб жо цониги гӀакъидаялда данде кколареб жо бугеби? ГьечӀо, салафу-салихӀуназул гӀакъидаги гьаниб буго, суфиязул гӀакъидаги гьаниб буго, киназулго гӀакъидаги гьаниб буго. Кинабго гӀакъида гьаниб жаниб буго. Цинги, وفارق رهط الضلال والبدع. Гьаниб салафу-салихӀуназулха, салафу-салихӀуназул. Амма жакъасеб къуялъ доб нилъеца бицараб мисалалда но-но абулел, гӀемерлъун хун букӀинаб жуха, но-но абулелха. Я, но-но абиха нилъеца цебехун бицунараб. وفارق رهط الضلالة والبدعة, гьев чи вугила жив ватӀалъарав чиги къуси бидгӀаялъул фиркъаялдасан. ХӀакъикъаталда, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ва Ал-Анварул Къудсияталда цебе гьабго гӀакъида хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс. Цинги гӀакъидаялъул масъала халабеха, букьар гӀакъидаялъул тӀехь цӀалеха, гьабго Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъида буго. Как будто цо кӀиго брошюркаги цӀалун, цо цӀияб гӀакъида гъосул бугеб гӀадинан, цо кутак гӀадинан, гаргайзе чи рекъоларо, ще, дозул букӀараб варагӀалъул нусилъа цоялъул бащдалъул бащдабгицин гьечӀо вугеб букӀун бугеб хӀалалъ. فنسأل الله تعالى, Аллагьасда нилъеца гьарула كمال اليقين, якъинияб, цин كمال اليقين, камилаб якъин, والثبات, чӀеги, في الدنيا, дуниялалъул рукъалъулъ, لنا, нилъее, ولكافة المسلمين، إنه أرحم الراحمين, гьев Аллагь вугила гурхӀулезулги гурхӀулев. Гьаниб заключение гьабун дие нужее къварагӀарав бицизе, нилъер цинги гӀакъидаялъул дарс тӀубараб букӀине, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьасул ккола тӀехь, кӀиабилеб курсалда Дамаск университеталда цӀалулеб букӀараб «العقيدة الإسلامية والفكر المعاصر» абун. Цо томалъул тӀехь кколеб гьадинаб, цинги исламалъул гӀакъидаги современный, ай афкарал, пикрабиги абун. Бащдалде щвезегӀан тӀехьалъ бицулеб ккола исламалъул цинги гӀакъида, гьеб гӀакъида бачӀулеб буго кӀиде бикьун. Цо бачӀула гӀакъида, гӀакъидаялъул почваялда бугеб, цо бачӀула, ай, масалан, фиркъабиха, гӀакъидаялъул фиркъаби гӀакъидаялда ругел, цо фиркъаби руго сияса-политикаялда тӀад рарал. Мисалалъе босани, гӀакъидаялъул цинги почваялда тӀад рарал ккола ашагӀирал, алматуридиял. Цо-цояз абизе бегьула, нужеца абула ашгӀариял, алматуридиял гӀакъидаялда кӀиго мазгьаб букӀулебищин абун. Гурищха? ГӀакъидаялда. АшгӀариял, алматуридиял абун цӀар букӀи гурунани, хӀакъикъаталда гьеб кӀиябго ккола цо гӀакъидаялъул мазгьаб гӀадинасеб жо. ГӀемерисел масъалаби ккола лафзиял масъалаби, хилаф бугел лафзиял гурелги ккола гӀакъидаялъулъ зарал гьечӀелги. Гьеб хъвадулев вуго киб? ТӀабакъату ШафигӀиялда Субкияс рехсулеб ккола, 40 гӀадинасеб масъала ашгӀариязулги алматуридиязулги хилаф бугеб, амма хилафал лафзиял ругел. Мисал, АбулхӀасан ГӀали ал-АшгӀари жив гӀарабияв вукӀиналъ жинца касб абуна. Гурищха касб? «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت». Гурищха? Алматуридияв гӀажамияв вукӀиналъ гъос абуна ихтияр абун. Ихтияр абун. Ай, гӀажамияс абуна ихтияр, амма ихтиярги касбги кӀиябго цо магӀна бу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниб хилаф лафзияб гьечӀеби бугеблъидал. Гьелъ ихтияр абуна гъос гӀажамияв вукӀиналъ, бичӀчӀизе бигьаябги букӀиналъ, узбекав вукӀиналъ, Абул ХӀасан ГӀали ал-АшгӀари гӀарабияв жив вукӀиналъ, Абу Муса ал-АшгӀари, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гъосул насабалъул, гъос абуна цинги касбин абун. Гьеб мехалъ рахъана мугӀтазилатал, мугӀтазилаталги гӀакълу цебе гьабулел нусусаздаса, мугӀтазилатал рахъиялъе сабаблъунги ккана юнаназул тӀухьдул перевод гьабидал, цинги доз русун, доб цӀалун, доб цӀалун, ахиралда жал лъугьана, нусусал нахъе гьарун, гӀакълу киналъулъго хӀалтӀизабизейин абун. Амма политический почваялда рарал ккола шигӀиталги хавариджалги, гурищха? ШигӀиталги хавариджалги. ШигӀитал аварагасул наслу, масала, ущемлять абухъе жакъасеб къоялъ цо гьедин гьарулел ругин абун цо-цояз гъоб использовать гьарун гӀуцӀана политический почваялда тӀад мазгьаб. Гурищха? Гьеб гьечӀо гӀакъидаялъул почваялда тӀад гӀуцӀараб мазгьаб, гьеб буго политический почваялда тӀад гӀуцӀараб мазгьаб, гьединанго хавариджалги ккола гьебго политический почваялда тӀад гӀуцӀараб мазгьаб. Ще, асхӀабзабазда гьоркьоб ижтигьадияб масъала индал, кӀиялгоги рекъедал Къуръаналда нахърилълъун хӀукму гьабизейин абун, гурищха, тӀехьги хат ккун, цинги хавариджал батӀаяхъа кӀанцӀана щибил абун, Аллагьасе гурони хӀукму гьечӀила. Ягъари, Аллагьасул гурони хӀукму гьечӀин, Аллагьасул тӀехьалдаса хӀукму босейккан гӀадамал рукӀине ккеларищха? БатӀаяхъа кӀанцӀана. Гьел гӀемерисел хавариджал руго мегӀер гӀалахалда дура гьанир гӀарал гӀадамалха. ГӀемерисел хавариджал, урибе нух гьечӀеб, хӀарурият абулеб бакӀалда тӀуцере чӀарал. Гьел ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъозухъе витӀарав вуго жинца Ибну ГӀаббас, гъолгун жинца диалог гьабиз. Гъоз ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, кафур гьаюлан, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кафур гьавулан, Ибну ГӀаббасица гъозул цӀикӀкӀара азазар къадар нахъ буссизабурав кин, гъос абуна гъозда ахиралда: «Гьа, нуеца гьанжи гъол капур гьарулатани, Къуръаналда нас бачӀарай ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, ай уммагьатул муъмининазасан жий ккулей, нужер цуясул асирлъуде гъой кканани, нужеца хӀалал гьабизе бугищ гъолъие нужерго руччабазе гьабулеб жуйин?» абун. Гъомаха гъозул чангиял ригьана, нахъ руссун рачӀаралги гъозул. Гьелъ нилъецаги абизе бегьуларо чӀурбутӀ речӀчӀар гӀадин, дов чи ана тӀукӀалъ нахъ вуссуларо, нилъецаги вообще-го къиямасеб къуги тун, дувас гӀев жужахӀалъ витӀинде валайзавул. Унтиялъеги стадияби рукӀула: первая стадия, вторая стадия, третья стадия, четвёртая стадия. Нилъеца авалалдаго хӀуншалги цӀан жужахӀалъ ритӀиз бевли, доз алцуял гӀадин бевлиле? Бегьулар. Мисалалъе бусани, Канзул МагӀариф хъварав чи ккула, тӀуцеве доба рахъалда вукӀарав чи жив вуссарав. ГӀахьвачӀица ХӀажияс МухӀаммад гьев ккула, тӀуцеве доба рахъалда вукӀарав чи гьаба рахъалде вуссарав. Цинги нижехъа цо лъикӀав диналъул вацасана цо сурду аскӀоб байдал, дос кинабго бицидал жинца абун лягъари дуда гӀагияб кин лъарабилан, гъос абун жив гъува централда вукӀарав чи вугин. БичӀчӀул вугиле? Щибго хӀалтӀиги гьабичӀого, регунги рукӀун, гьаб хорибха чӀахӀ лъугӀулареб, цинги ха кагӀан гьабуниги абачӀула, гьеб ха бачӀулин хъванги буго, ха тӀухьдузда битӀараб буго, чӀара-чӀаран, чӀара-чӀаран гьабунани, гурищха, чӀаран-чӀаран гьабунани, далъулеб гӀадатги букӀула, букӀулагури. Цинги телевизоралъухъги балан пультги бусун, гьадин ха чӀахӀ бижулебилега егунигунани, жиги цӀикӀкӀиларищ гъоб? ЦӀикӀкӀилариле? ЦӀикӀкӀула. Гьебги нилъеда лъазе ккола, нилъерги цо-цо жал рукӀула, нилъедаго ричӀчӀичӀел рицулел. Гьеб цо кӀиабилеги, лъикӀал чагӀазул рагӀи киса-кибего бицула, мегежцин рекӀеда бижизабейилан абун бугила фуланав вали шейхас. Нуеца лъикӀал чагӀазул рагӀи без комментария бицуге. Нуж ккула гъол лъикӀал чи гӀадамазда рихизариялъеги сабаб, дунги батӀалъи гьечӀо, нилъеца гъозул рагӀиялъе комментарие кьечӀого гъоб бицарама. Гъозул рагӀицин рекӀеда бижизабейилан абуралъул магӀна щиб кколеб? РагӀи ккола кинабниги гӀамал рекӀедасан бахъулеблъидал, иннамал аъмалу бинният, ният рекӀедасан букӀула гурищха? РекӀедасан бахъичӀеб мегеж жиб лъугьине бегьула гӀужбуялъе сабаблъун, риялъе сабаблъун, жинда цо гӀадамал кутакав чилан балаялъе сабаблъун, азарго батӀияб показухаялъе сабаблъун, гъодин лъугьинчӀого букӀине, жакъа нилъ гӀадин дагӀбадичӀого рукӀине, цуял цо жодорго цо жуялдалъун, дов цуяв жиниго цо жуялдалъун лъимал гӀадинан, рекӀедасан бахъизабейила. БатӀалъи гьечӀо, мегежги рекӀедасан бахъизабизе ккола, чӀумалги рекӀедасан рахъизаризе ккола, цогидаб исламалъул суратги рекӀедасан бахъизабизе ккола, рекӀедасан бахъараб гуреб Аллагьас къабулги гьабуларо. Велъ аварагасул хӀадисги буго, ал-Имамул Бухарияс жиб хъвалеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб: «Иннамал аъмалу бинният». БичӀчӀулев гури? Гьедин баян кьезе бегьила гури, бегьилари? Гъобги кьечӀого, цо гӀущтӀу гӀуркь гӀадинасеб рагӀи, цинги вализавазул цебе рехараб маха доб лъугьула, цин гьаниса цуяс вачӀун малаца бухулеб, дуваса цуяс вачӀун малаца бухулеб, гӀадамал нилъедаго тӀад релъанхъиялъе сабаблъунги бугеб, яги бицуге, бицарама комментарий гьабе. Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккола къавагӀидул фикъгьиял къавагӀидазул, къавагӀидал рицизе, хӀукму бусизе ихтияр кьоларила, щай гъоб къукъ гьабураб жо букӀиналъ, гьелъул гъолъие шурухӀал къварагӀули, шархӀал битӀун гъов комментировать гьабизе. БичӀчӀана гури? ГӀемерисеб жо нилъецаго букӀула, лъикӀаб гьабулебинги абун, нилъедаго бичӀчӀунгутӀиялъги, нилъедаго лъангутӀиялъги, хӀадисазе гъол цуяз дословный перевод гьабура гӀадин, гьаб цуялъе нилъецаги дословный переводги гьабун, лъун-лъун бачулеб, ас досда кьабуна дословный перевод, дос асда кьабуна дословный перевод, фитнаялде гурунани жуги гьелъ тӀуритӀел гьабуларо. Гьеб буго. Гьаниб нилъеца аб тулев. Иншалла, рахӀмат, тӀасияб дарсида нилъ, нилъер темаялде рилълъинегӀан, иршад-тарбиялъул тадрижалде, нилъер рес гьечӀо цо дагьабги нилъ гӀакъидаялъул масъалаялда тӀад чӀечӀого, такфир гьариги ва цо-цогидабги жакъа гьелъул бугеб заралги цо дагьаб баян кьечӀо гурищха? Гьебги бищунго кӀвар бугеб масъала бу, жакъа уммат жиб сабаблъун бидухъ бецӀцӀулеб бугеб. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.